Nihin chun ah kan chim dingmi cu Exodus 14 a si. Exodus hi kei ka chim cuahmah i atu chun ka chimmi hi sermon pahranak a si Exodus cauk chungin. Le sermon pahranak si Exodus 14nak a si lai. I a rel balmi nan um lai i Rili Sen a cheunak kong kha a si. Hi an cheunak khoika zawn ah dah Rili Sen hi an cheu hnga ti hi scholar pawl phu thum ah an i ṭhen i cute cu tlawmpal te Bible lei pehtlainak ah van theihter kan duhmi hna si. Hihi pakhatnak hi cu hlan vialte chung i an pom ning lam a si. A senmi khi a senmi hi Exodus an rak kalnak lam a si tiah an zumh i hi lam an ahhin cun khi kai Goshen timi Lower Egypt timi kam i Goshen kam ah khin tikulh tete tidil kan ti lai cu tidil tete a um i cu tidil cu an tanmi a si ko ti hi cu hlan i an rak zumhmi pakhatnak a si. Cun pahnihnak hi cucu a si lo cu te an ti. An ra i khika i a senmi te khi zoh hmanh u law khika Rili Sen timi Gulf of Aqaba timi kam ah khin an an tannak a si. Khika an tannak in khin pei Sinai Tlang timi cu atu i Saudi Arabia ram ah a um cu tiah an ti. Khikhi a donghnak bik theory an van chuahmi a si. Theory chuah ti tikah hin an a chuahtu pawl he an fel ngai i video he vei he an piah i hi zawn hi a si ko timi kha tette an piahnak tampi a um i a huammi nan si ahcun cun a huam zong huam u law ti ka van in duhmi hna cu YouTube ah tampi an chiahmi um. Cucaah cun YouTube ah va zoh u law hika zawn hi zei ruangah dah an tannak a si ko tiah kan ti timi te tette an piahnak kha tampi a um. Khikhi tunai kan chimmi a hmunhma kha si. Khika zawn khi tunai kan chimmi pahnihnak idea pahnihnak kha si. Hi zong hi si. Cun pathumnak hi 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 si. Pathumnak zong hi Sinai Thessalon ah khin an kal i ti. An tannak tu khi Strait of Tyron timi a dang a tanglei tein khin an tan tiah an zumh. Le khi zong khi tette an piahnak tete um ve i an i khahnak cu Sinai Tlang hi Saudi Arabia ram chungah a um tiah an timi hi an i khat. Zei ruangah dah tiah cun khika ah khin tette tampi a um i kan hnulei kum 80 kum 90 hrawng ah khan Saudi Arabia hi kan theih bantukin Khrihfa ram a si lo i cucaah cun hi bantuk pawl kha nawl an pe hna lo va zohnak ding kha mu le kha caah khan sihmanhsehlaw an hmuh khawh tawk tete in tette an piah tikah hi zong hi an tannak tu cu ai dang deuh nain a hmunhma cu Sinai Thessalon hrawng hi si loin Saudi Arabia ram ah hin a si timi te kha an chim duhmi cute cu tlawmpal te bahu tura ah ka van in chim duhmi hna a si. Exodus kong hi kan chim lengmang bantukin study ka van tuah deuhdeuh i kei zong Pathian i a miphun caah rian a ṭuanmi khuaruahhar a sining hi cun kanmah cio ca zongah khuaruahhar in a van pehzulh pengmi ruah tikah hin Pathian hi biak lo awk ṭha lo, Pathian hi ṭahvei ah aupi lo awk a ṭha lo, Pathian hlei in hin zeidang a um ti lo timi te khi kei zong a ka ruahter ngai i study van tuah deuhdeuh ve law, thlacam deuhdeuh ve law, Pathian Thiang Thlarau nih thuk deuh in Exodus hmang zong in hin bia kan chim hram seh ti hi ka thlacamnak le ka saduhthah zong a si timi te kha van chim ta ka duh. Pathian bia rel ding in a dir khomi paoh kan dir lai i Nin chun kai thimmi Exodus 14 pakhat in 31 tiang kha. rel khawh kan zuam lai nain atu ah hin cun pakhat te a hme 21 kha ka van rel lai. A hme 21. Moses nih rili cungah khan a kut a hler i zan khuadei a ṭhawngmi nichuahlei thli kha a hrang i cu thli nih cun rili cu a nam i vawlei ro ah a canter. Ti cu aa ṭhen i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro cungin an kal. Ti cu orhlei kam le kehlei kam ah vampang bantukin aa chong. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian, na bia cu a nung i a ṭhawn caah nangmah lila nih Thiang Thlarau kan chim ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak ca thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Exodus 13 a donghnak kan zoh tikah luatnak a pekmi hna Israel mi hna kha luatnak a pek hna le cangka in lam an chuak, an luatnak kha an hman. Sihmanhsehlaw Palestine ram ah olzaang te i va kal khawhnak lam kha Bawipa nih khan fial loin zulhter loin lam dang a zulhter hna. Minung lei kap in cun a saunak lei a zulh. Lamphawk a uar ngaingaimi dirhmun ah nang le kei zong kan dir ve tawn i sihmanhsehlaw Bawipa nih hin Israel mi kha lamphawk kha kalter loin a ruang tampi ruangah a saunak tu in a kalter hna. A sau a si zongah a tawi si zongah a biapimi cu Pathian umpinak kha si. Hallelujah. Chun ah khan khuadawm in a umpi hna i zan ah khan meitom in a umpi hna i chun he zan he an kal e ti kha kan hmuh. Chun he zan he an kal. Mi tampi an si caah duhning tluk in cun an rang lai lo, sihmanhsehlaw chun zongah kal khawhnak, zan zongah kal khawhnak Pathian nih a umpimi hna an sinak kha a kan umpi ko hi ti an theihnak cu chun i khuadawm an hmuhnak le zan i meitom an hmuhnak in khan fiang tein a langhter. Cucu Exodus 14 ah pakhatnak in palinak tiang kan zoh si ahcun Moses sinah zulh ding kha a van chimh ṭhanmi kan hmuh. Pathian nih hnulei ah kir u a ti chel, hmai ah kal u a ti chel, cuka khuapawng ah cun um u, cuka in cun kal u, cutin cun zuang u ti bantuk tete a tuahmi zoh tikah hin Pathian nih lam a hruainak hna, Pathian nih a umpinak hna, an nunnak ah Pathian ai telnak kha fiang tein a langhter. Tunai i kan piahmi kha zoh hmanh u law, a lam kha lam thum kha scholar pawl nih an van chuahpi. Zei bantuk lam a si zongah kha lam kha minung lei kap in cun a fawi lo ti kha a fiang. Thesarawn a si ti kha a fiang. Thesarawn cu hika hin tlawmpal te Indianapolis hmanh ah ni tlawmpal a hong lin ahcun kan uai nawn si ko. Kan hnu zarh song zarh nolh hrawng cun hmaizarh zong hi atu i an chim ning in cun a lin ngai lai ti si ko. 80 90 hrawng a hong phat ahcun a lin ngaingai. Sihmanhsehlaw Thesarawn ah cun 80 90 cu an chim ning ah hin a din lei a rak si. 100 hrawnghrang hi punghman mu, 100 hrawnghrang, 105, 110 ti bantuk kha Thesarawn ah cun rak si le. Hi Thesarawn a linhmi hi Egypt mi hna sal i a chuakmi Israel mi hna an rak chuah caan tukum i kan chim si ahcun kum 3500 lio hrawng i an rak chuah lio zongah khan a lin ṭhiamṭhiam. Le cu tluk i a linmi dirhmun ah khan an ra i cu chungin cun Israel mi hna a hruaitu hna Pathian nih cutin khatin timi te an rak kal khawhmi ruah ah hin Bawipa nih a umpimi hna, Yahweh Pathian nih a umpimi hna ti hi A phunzaimi cu tlawmpal te cu an um ve nain a tam deuh cu an phunzai lo ti hi Baibal caah cun kan hmuh ning a si ko. An phunzai a tam deuh an phunzai ti hi a um lo caah khan si lo maw? A tam deuh an phunzai lo ti hi a fiang. Le cu Pathian nih khuaruahhar in a hruai ning hna hi Israel mi hna nunnak ah a kan cawnpiak i nang le kei nunnak tiang zong hi a fapa Jesuh in a kan cawnpiak tikah hin kan theih lomi kan hngalh lomi thil tam tuk hmanh sehlaw Bawipa nih a ka hruai ko timi kan fianmi te hi a rak biapi tuk. Hallelujah. Bawipa nih a ka hruai ko timi te nai fian kai fianmi te hi a rak biapi tuk. Ziah thla ti hi a ka hruai hnga ti tu hi cu khuaisen tam tuk kan nei cio men lai i capo biatak lam in cunglei kan kai tikah kan hal te lai tiah ka ti tawn. Zeicah tiah cun ziah thla ti hi a ka hruai hnga, ziah thla ti hi a chim hnga, ziah thla ti hi a um hnga ti khi keimah pumpak zong Bawipa sinah biahal ka duhmi tampi um. Nangmah zong kha tampi na nei men ko lai. Sihmanhsehlaw kan fian peng ding cu Exodus nih a kan chimhmi cu na kalnak na lam kha detail in a dik diar in na hngalh khawh lo hmanh ah Bawipa nih a ka umpi ti na hngalh ahcun a za ko ee ti. Hallelujah. Bawipa nih a kan umpinak hi sullam a nei tuk ti kha fiang tuk in a lang. Zumtu kan di, kan dirhmun kan sining zongah i let khawh lo dingin Pathian nih a kan tuahpiakmi cu Calvary vailam si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Calvary vai hi Pathian hi kai chir tuk cang hi hna pawl hi ka hua tuk hna hi hna pawl hi chim an ngai lo tuk i let ning ti zongah ai let khawh ti lomi i let kho ti lo dingin nangmah le keimah caah khuaruahhar in rian a ṭuannak si. Cucaah cun Jesuh Khrih vailamtah hi nang le kei caah khuaruahhar in nihin tiang zong tihi khua na cuanh zongah na mitthlam ah a cuan dingmi le hehchat tiah na nunnak zongah Jesuh Khrih le a vailamtah na nunnak i khuaruahhar i a tan peng ding hi a rak biapi tuk. Israel mi hna nih khuadawm chun ah khuadawm an hmuh i zan ah meitom an hmuh bantuk khan nang le kei lam a kan hmuhsaktu Khrih le a vailamtah kan hmuh peng dingmi le cu vailamtah kong khuaruahhar i a kan chimtu Thiang Thlarau nunnak a kan hrawmtu kan hmuh peng hi a rak biapi taktakmi si. Bawipa lamhruainak hi ziah dah tihin a si hnga ti hi kum thong hnih chung bia an i hal lengmang. Sihmanhsehlaw a lehmi hna hin um rih lo. Aw cu ruangah dawh takhan kan ti ko kha ti a lehmi hna hi kan theih lo bia zong si men lai nain kan theih chungah cun an um rih lo. Sihmanhsehlaw zumhnak kan timi cu theih lo bu te i kar hlan i Bawipa a um ko, Bawipa nih a ka dirkamh ko tiah na hngalhmi cung i nai hngat pengmi te kha a rak si ti hi a kan fiantermi si. Cu lamthluan an kalnak ahcun a ti, a hme pangan pakua tiang ahcun zeidah a um ti ahcun Faro a cawlcang ṭhan. Kan nunnak zong ah hin aw Pathian lei i na ṭan tuk lem lo ahcun Pathian lei nai fian tuk lem lo ahcun na nunnak ah hin Satan hi a ṭang huam lem lo. Satan hi kan kan nunnak ah hin zei pipa a tuah lem lo cu. Zeicahtiah cun annih hi cu anih nu hi cu anih pa hi cu vei cu dawh si ko cu va cawl ve ko seh ka ka huam tik poah ka duh tik poah ka lak te lai ti khi si. Sihmanhsehlaw zumtu taktak hrinṭhannak an mi Pathian fanu fapa na dirhmun ah hin tukforhnak na inmi hi Pathian fa na sinak a langhnak si. Hneksaknak na tuarmi hi Pathian fa na sinak langhnak si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kha nunnak te kha pei biatak tein nangmah le keimah cawnpiak kan duh cu. Israel mi zong kha kan luat cang tiah an kal i asinain Faro a cawlcang ṭhan. Faro ai timmi cu zeidah a si? A luat cangmi Israel mi hna i tlaih ṭhan kha si. Sal ah kan tlaih ṭhan hna lai, kan kheng kan ṭawlter ṭhan hna lai, kan inn kan thenhter ṭhan hna lai, kan duhmi paoh kan tuahter ṭhan hna lai, rawl kan chumhter hna lai, sal timi rian paohpaoh kha kan ṭuanter ṭhan hna lai i kan sipuazi zong anmah thawngin tampi a ṭhatmi kha kan ṭhatter ṭhan lai. Cucaah cun sal ah kan tlaih ṭhan hna lai timi te kha Faro ai timhmi si. Cucaah cun a paṭhawngṭhawng a thim hna i ti. Raltuknak rangleng timi cu kha lio chan ah a ṭhawng bikmi hriamnam si. Raltuknak rangleng a ṭhawngmi a neimi cu mi teitu an rak si. Cucaah cun Faro siangpahrang nih raltuknak rangleng a ṭha ṭha bak zaruk zaruk bak ai thim hna tikah hin Israel mi cu luat hna hlah seh ti bak kha si ko. Sal ah tlaih hna lai. Zaruk a ṭha ṭha zaruk ai thim hlei ah a dang rangleng zong a chia deuh an si lai cu. A dang rangleng zong khan kal e ti. Cu rangleng nih cun ṭha te i rian an ṭuan nakhnga cu rangleng pakhat ah cun bawi pakhat lengmang kha a chiah fawn hna ti. Ralkap sawhsawh hmanh kha a conghter hna lo. Bawi pakhat lengmang kha kha rangleng ah khan a chiahter hna i an i tinhmi cu zeidah a si? Luatnak an pekmi hna, a zaam cuahmahmi, a kal cuahmahmi, a chuak cuahmahmi hna dawi i sal i tlaih ṭhan kha a si. Nang le kei nunnak zong ah hin atu tiang ah hin Satan ai phuang. Tuzing na nunnak kha zohhmanh, Satan ai phuannak tete um lai. Tuchun na nunnak zong hi zohhmanh, Satan ai phuannak tete um lai. Nizan na nunnak kha van check hmanh, tini na nunnak kha van check hmanh. Nangmah le Bawipa nai pehtlaihnak ah Satan tukforhnak maw, Satan cawlcanghnak tete a um lai. Sal ah tlaih aan duh caah a si. Khuaruahhar in a kut tang i chiah kan duh caah a si. Amah nunnak tangah khan, amah program tangah khan hi hrin ṭhan nu hi, hi Khrihfa nu hi, Khrihfa pa hi cawlcang ṭhan seh ti a kan duh caah khan. Cucaah cun cawlcanghnak a nei. Job Job kong kha cunglei ah bia an rak i ceih kha. Pathian fale hna conference an tuai cu ahcun Satan zong a va kai ve ti Job pakhatnak na rel ahcun. Pathian nih khoika in dah na rat Satan tiah ti tikah vulei cung kai chawh kai lehnak in ka ra he ti. Vulei cung kai chawh kai lehnak in ka ra. Tuzing ah hin conference an tuah hei chim seh law CBC pawl hna kha ka van ngiat pah thluahmah hna. An inn an lo lan cawlcanghnak vialte a cheu cu pumh zong an huam lo, a cheu cu ke an mui zong hmuh khawh an si lo le kha pawl hna kha cu ka uar taktak hna van ti hna le kha phun in khan a cheu cu thlacam hna a philhmi kan um. A cheu cu Pathian bia a rel huam lomi hna kan um. Kan puṭhing Satan nih cun a uar tuk kha kha. Uar ve taktak. Nangmah nih cun ka huam lo na ti men lai, nangmah nih cun ka tha tho lo na ti men lai, ka lung tho lo na ti men lai nain a si lo u le nau hna. Na puṭhing zong a rak i lawm tuk ve, takha na um tikah khan. Cucu thlarau ram ah cun biatak a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. A kenkip ah hin ai chok i ti. Peter kuat khat a ngan panga hme pariat. Fimhring tein um u ti cucaah. Zumtu hna fimhring tein um u, ralṭha tein um u, biatak tein um u, i biatak u. Zeicah? Nan ral khuachia kha seh awk kawl ah chiandeih bantuk na vak cuahmah ko e ti. Ahodah ka seh lai? Nangmah kha pei seh an duh cu. Pathian fanu fapa ti ai timi nangmah kha pei seh an duh cu. Amah fale cu seh hna lai maw? Seh hlah. Pathian lei i hnulei pilmi hna kenkip i a vakvaimi cu seh hna lai maw? Seh hlah. An seh duhmi cu a seh duhmi hna cu nangmah keimah bantuk Pathian lei a kar a hlang cuahmah mi kha kan si. Cucaah cun thlarau mit in Peter nih Thiang Thlarau bawmhnak in a theih tikah fimring tein um u, ralring tein um u. Satan hi nan lakah ai chok i chiandeih nih sa seh bantukin kan dawh seh awkah an kawl cuahmah hna cu a ti. Ule nau hna cucu Faro nih Israel mi cungah a rak i tinhmi Satan nih nangmah le keimah cung zongah ai tinh cuahmah mi si. Seh i sali canter kha a rak si. A hme pahran pakulnak ah zeidah kan hmuh ti cun Satan nih Faro nih a van nam hna tikah Faro nih a van nam hna i rangleng rang rang ralkapi teh hrat cu kal hrat cu an rang rianrang tein an van phanh hna an van phanh hna thluahmah i an dawi hna thluahmah tikah khan mipi tampi kha an thinphang. Zeicahdah an thinphan tiah cun an mawh ve lo kapkhat lei cu. Zeicah an hmai lei in zoh tikah khan rili sen a si. An hnulei in zoh tikah Faro le a ralkap an si. Faro, Faro le a ralkap an von naih cuahmah hna. Faro kut tang i um cu zeidah a lawh lai ti cu an theih tuk cang. Chan tam tuk kha an um cang. Kum 400 le kum 30 sal ah a tang cangmi nih cun an fiang tuk. Asinain an thinphan lung in an timi pakhat cu mipi nih an timi pakhat cu zeidah a si? Moses kha an mawhchiat. An thin a phang i an thla a lau i an ṭih i ti. Kan in ti ṭheo lo maw? Hong kan chuahtak ko, kannih cu hikan um ko sih, sal ah tang ko sih, Faro sal ah hin um ko sih tiah kan in ti lo maw? Atu hika hin an kan thah dih cang lai. Egypt ram ah thlan a um lo caah maw Thesarawn ah na kan chuahpi? Thesarawn ah thi hna seh law thlan lo in hin i vui hna seh ti maw na kan duh ti khi si. Hi zawn ah hin Egypt thlan hi ai dawh ngai an ti scholar pawl nih an kan chimh tikah. Egypt thlan hi ai dawh ngai. Cucaah cun Egypt pawl an i vuinak thlan tete hi a ṭha ngai ti si cu. Kha caah khan Moses sin i Israel mi cheukhat nih an dihlak si lo dawh mipi tampi nih an vuivai tikah khan thlan tiang in an van ngainak kha si. Thesarawn ah cun thi hna sehlaw i phumnak zong um lo tin an hei huah ṭukṭak lai i cu ahcun an vai phum kho hnga maw ral le sa lakah cun. Sihmanhsehlaw khika Egypt ram ah cun sal an va si zongah khan an thih tikah khan Egypt thlan te ah an i phum khawhmi te kha an van ngai i an chimmi te kha si. Sihmanhsehlaw Moses nih cun Pathian nih zeidah a tuah lai ti kha a fiang dih lo nain Pathian nih a kan umpi ti kha a philh lo. Hallelujah. Pathian nih a kan umpi ti kha a philh lo. Cucaah cun fek tein dir ko u. Nan dirnak te khan dir ko u. Bawipa nih thil a tuah ko lai. Zeicah? A kan chuahpitu hi amah a si. Thessalon ram in lam lam saunak in a kan kalpitu zong amah a si. Chun ah a kan umpitu, zan a kan umpitu zong amah a si caah hin hi zawn zong ah hin a kan tuahpiak ko lai ti kha fek tein a zumh si. Cucaah cun mipi zong amah zumhnak zong si lo, mipi zong kha a chimh hna i nan thinphang hlah u, nan dirnak ah khan fek tein dir ko u, Bawipa nih hin thil a tuah ko lai a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih a timi cu zia na ka auh lengmang. Israel mi kha chim hna. Hnulei zong hnulei zong ngai hna hlah seh, hnulei zong kha hoih hna hlah seh. An dir hmun zong ah khan dir hna hlah seh. Hmai ah kal hna seh a ti. Hallelujah. Hmai ah kal hna seh a ti. An khuaruahhar pah lai cu hmai ah kal hna seh ti ah khan. Zeicah an hmai cu rili sen cu dah um fam cu. Rili sen um. Kan nunnak khaka anmah lakah khan van i telter ve lo la nau hna. Anmah lakah khan van i telter hmanh. A phunzai ah khan kan i tel deuh men lai ti ka ruat ngai te. Kan hei phunzai ol ning ruah tikah khin si lo mei. Mi phunzai ol kan si cu. Kanmah lawng kan si lo. Minung phun hi kan si. Laimi zong hi kan i tel. Mi phunzai ol kan si. Kan duh ning i thil pakhat te lo tikah khin phunzai khi ai ol ngai mi kan si le. Hihi zumtu kan nunnak zong ah kan challenge tu pakhat a si tiah ka ruat ngai. Nan ka zum lo ahcun pa le pawl nan nupi le kha nan pawng ah motor nan mong lio khan ṭhutter hna hmanh u. Nan anmah nih an in mongh piak hna lai. Biakku nu zong ai tel. Anmah nih an mongh an kan kal cang hme dir cang hme kan dir cuahmah zong ah khan dir cang hme kal kan van kal cuahmah zong kal kal cang hme na nuar at na rang tuk a phun phun kan thi sau khawh ve lo ning khi mu na duh le mong ah hei ti i hei tum tak a state cu ka chim lai lo do an i chim le nu le va an i chim le a thinhang tuk cang le an pa na duh le um a ti le a lawi tak diam ko keimah sin an ka chimh mi si mu ka tlawn lio hna a mak kho tuk a donghnak ah Khrihfa upa pakhat nih a va lak an nu kha A sullam cu thil pakhat te cungah khin phunzai ol ngaimi kan si le Israel mi zong hi ka ruah tikah hin an rak mawh lo ka ti. An mawh lo ngai. Sihmanhsehlaw zumhnak i na na ṭhut deuhdeuh, zumhnak i na duh deuhdeuh i zumhnak chung i na pil deuhdeuh ahcun kha pawl kha an lo deuh chin lengmang lai. Hallelujah. Zumhnak ah na luh deuhdeuh ahcun an lo chin lengmang lai. Thil hme deuh, thil hme deuh khan chin lai, thil biapi kha a lut lai. Cucu Moses nunnak ah khan a lang i cucaah cun cuti an phunzai lio ahcun aw cutin pe kan ti hna kha takhan kan ti hna tiah pakhat hmanh a chim lo kho. Heh chate an phunzai lio zong khan ai phisin lo. A hmuhmi a chimhmi hna tu cu Pathian nih ṭuanvo a lak ko caah hin nan nunnak khan nan zumhnak khan fek tein dir ko ti kha a chim meimi si. Bawipa nih a van lehnak cu khanak hmanh i a ngan deuhmi hmai ah kal u a timi te kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih hmangin a fale hna kan kal lio ah hin aw a phunphun in tukforhnak um lai. Pumpak in um lai, miphun in um lai, bum, kan bu zong in um lai, nan chungkhar zong in um lai. Sihmanhsehlaw kha dirhmun in Bawipa nih hin ṭuanvo a lak hrimhrim ko timi te hi kannih nih kan philh lo ding a si. A muru te cu cucu a si. Moses nih ai tlaih pengmi cu khate kha si. Bawipa nih a kan chuahpi. Bawipa nih lam a kan hruai. Bawipa nih a khuadawm a chiah. Bawipa nih a meitom zong a chiah. A vanmi zong in a kan umpi timi kha ai fiang peng. Cu ai fian pengmi cu a muru ah a chiah peng. Nang le kei zong hi Jesuh Khrih hmangin a fale a kan canter tikah hin a Thiang Thlarau na kan umpi ti hi kan philh lo ding a si. Na tonmi ka tonmi vialte hi ai dang lai. Kan sining vialte ai dang lai. Tukforhnak na tonmi, na inmi, kan inn ciomi hi ai dang ko lai nain kan philh lo ding cu Jesuh Khrih nih hin a kan umpi zungzal ti si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa sin kan kut beng to siu le nau na. A si Bawipa sinah Bawipa nih a kan kaltak lo cu te, a kan umpi cu te. Cucu pei an fiang tuk cu. Khoika dah an fian? A ra lai, a rami ah khan ai fiang tuk cu. A hme a van pehmi ah khan zeidah um? Kal u, hmai ah kal u, a ti. Moses nih a zum maw? A zumh bak. Mit taksa mit i a zoh ahcun rili sen a si. Sihmanhsehlaw thlarau mi te a zoh ahcun zeitik hmanh a kan kaltak lo tu Yahweh Pathian nih hin program a nei ko ti kha a fiang. Cucaah cun a zumh. A program neihmi kha detail in a thei kho lo nain Bawipa nih ṭuanvo a lak ti kha a zumh. Exodus 14 21 in 29 Rili sen aa cheu. Hallelujah. Rili sen ai cheu. Ka uar taktak. Rili sen ai cheu. Zeitik hmanh i ai cheu kho bal lo ti an ruahmi, zeitik hmanh i a ro lai ti an ruah khawh lomi kha ai cheu i lei ro te a serpiaktu hna hi kan Pathian a si. A min thangṭhat in um ko seh. Khatluk i awlokchong vansang i ummi a phunzaimi zong kha ka van ruah ah hin an tang ti ka hmu lo le an phunzai sawhsawh deuh a rak si kha. A van i cheu taktak ahcun hmai cem i a chuakmi zong si men lai ka na pawl kha cak deuhmi cu si lo mei. An chuak dih e ti. Rili sen kha a cheu i ti Bawipa nih. Rili sen kha a cheu i a hmanmi kha thli nichuah lei thli si e ti. Nichuah lei thli kha a hman i khuaruahhar in lam a sialpiak hna i zeitluk in tiang dah a sialpiak ti ahcun rili tang vulei cu a cet dih lai si kaw kha a cetmi zong kha leiro te tiang in a tuahter hna i a leiro cung ti ah khan a miphun Israel mi cu an kal e ti. Hallelujah. A cheu sawhsawh lawng kha si lo, rili sen a cheu sawhsawh lawng kha si loin rili sen a cheumi kha a roter i cuka cungin cun a fale kha a kalter hna e. Guam an rat ka hrawng, Malaysia an rat ka hrawng ah khan kan hawipa pakhat he kan miphun American ram ah lamkip in kan ratmi kong ah hin theologically in theology lei in zeitindah na chim khawhmi um maw tiah ka rak hal i a ka chimhmi cu ka lungtling tuk. Kannih Chinmi caah cun Israel mi caah Pathian nih rili sen a cheu timi hi chim awk a tlak ti lo ee a ti. Kannih cu Pacific rili bak kha a per in a kan perter i ti. Hallelujah. A kut tein thin a kan le rili hmanh kan tawng lo e ti. Israel mi cu rili kha a cheu piak chom hna le lei ser an kal. Kannih cu rili kha tawng lo dingin tihin a kan cawi a kut tein a van kan chiah e ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuti chiah piakmi paoh nih kan kut beng tuah usih u le nau hna. Amen. A si cu te. Nangmah le keimah kan i theih lo kar ah khan pei theological lin cun kha si cu. Mithmuh ahcun American cozah nih an kan lak. Mithmuh ahcun a kakip kakip nih an kan bawmh. Sihmanhsehlaw behind the scene in biatak te rian a rak ṭuantu cu kan Pathian a si. A min thangṭhat in um ko seh. Philh awk a ṭha maw? Philh awk ṭha lo. Na philh kho lai maw? Philh kho hlah. Kha Bawipa nih an cawi kong tuanbia a philhmi hi cu vawlei cungah mihrut bik kan si lai. Israel mi khi atu tiang va hal hna hmanh u. Rili sen Zawit Pathian nih a cheu piak hna ti ahohmanh nih an philh lo. An tu an fa hna zong an chimh dih hna. Rili sen a cheu dakaw. Hlan lio ah kan miphun kha rili sen a kan cheu piakmi dakaw kan si cu. Rili sen cheu piakmi miphun dakaw kan si cu tiah atu tiang ah khin an theih si. Nang le kei zong hi kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin rili sen cheu piakmi nak i a sang deuhmi hin cawimi kan si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Ule nau hna nihin hi July nili American ram Independence Day An tuanbia tampi nan theih lai. Pakhat te cheuh kan duh ve hna. July nili 1776 ah min an thutmi cu hi si. Tathin Colony State ti si state 13 khi kan i chuah lei ummi khi Massachusetts te hna adang Connecticut te hna 13 nih min an thut. Philadelphia khi an khuapi ah an i chiah i Philadelphia khua ah min an thutmi cu nihin thawk in hin independent kan thanh. Hika American ram tiah United States of America tiah kan thanh. Atu i a kan ukmi Mirang hi Mirang kut in luatnak kan hal hna tiah an thanh. England pawl nih an theih tikah an nih a chuak tuk. Kha lio England cu vulei cungah a ṭhawng bikmi an si. Vulei cung hnarcheu dengmang a rak uk khotu, raltuk zong a thiammi, ralkap zong a thongthong in a neimi, raltuknak tinbaw zong a thongthong i a neimi an si. Cucaah cun lo thlawh sawhsawh le tlawmpal Kawl holh in pitu sit timi militia hrawng tlawmpal tete a neimi American colony pawl nih independent kan lak kan thanh nihin thok in hin Mirang kan doh hna tiah an ti tikah khan an ni chuak tuk. Sihmanhsehlaw Mirang nih an theih lomi cu kha colony pawl nih an i bochanmi cu an hriamnam si loin Pathian tu rak si. Hallelujah. An tuanbia zoh tikah khin cucaah cun Mirang an i chuah sual. Kum zeimawzat an i tuk tikah a sung an pek. Independent kan in pek hna an ti. An pek lio hna an halmi cu hi si hoi pahnihnak ah zeitin thlen an i uk lai, siangpahrang khoika thlen an lak lai an ti. Kha lio tiangah a thawngpa hna nih cun a theih lai, historian si. History zoh tikah hin siangpahrang uknak loin cun ram uk khawh si lo timi a rak pommi an si. Siangpahrang a um lo ahcun ram hi uk khawh si lo ti hi an rak hmuh ning si. Cucaah cun American pawl nih independent an ngah ka republic an republic timi in kan i uk lai. A sullam cu democracy ning in kan i uk lai. Mipi nih an kan thim lai i thimmi paoh nih an uk hna lai an ti tikah hin an nih a chuak tuk hoi. Impossible an ti. A si kho lo. Cu bantuk uknak cu vawlei cung a um bal lo, cucaah cun a si kho lo an ti. Zeitindah an ti piak hna? The biggest experiment an ti hna. A sullam cu test nak sawhsawh, nan duh le test nak sawhsawh va tuah ko ne ti khi si. Sihmanhsehlaw kha uknak zong kha phunghram an suai tikah an telh i Bible ca kha an lak i Pathian bia kha an hman i sertu pa nih hin mi zei paoh hi i ruang tein a kan ser timi kha an telh chih i Pathian hi kan zeizong a si lai, one nation under God timi a sullam cu Pathian kut tangah a ummi ram kan si lai tiah vawleicung theih in an thanh ve. An zumhnak zeitluk dah a si si lo kan thei lo. Sihmanhsehlaw vawleicung theih in Pathian a zahpi lomi an rak si kha an langhter. Cucaah cun Pathian nih a cawi hna i vawlei cungah atu hi kum 200 le kum 45 bak an si i kum 200 le kum 45 chungah vawlei cungah a ṭhawng bik hmun ah Pathian nih a cawi hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. U le nau hna, nihin i nangmah le keimah zong hi Bawipa kan i bochan ahcun kan miphun zong hi kan luat ko lai. Kan miphun zong hi luatnak kan hmu lai i nak kan hmu hrimhrim lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan chungkhar zong nangmah pumpak zong na luat hrimhrim lai. Na luatnak hi a ṭhawng chin lengmang lai, ai dawh chin lengmang lai. Na luat ka nakin atu ah hin nai, nai dawh deuh lai. Nihin nakin hmai kum ah nai dawh deuh chin lai. Nizan nakin nihin ah hin nai dawh deuh chin lai. Luatnak kan timi Jesuh Khrih ah luatnak kan timi cu kha lengmang kha si. Johan ngan pahra me pahra zeiti kei cu nunnak an ngeih i zeiti kha duhdim tein an nunnak hnga ka ra ti. Hallelujah. Duhdim te lei ah khan ai ṭhial lengmang ding kan si. Cucu ram dirhmun in American zong nih a kan cawnpiak. Ram dirhmun in kan Kawlram zong nih a kan cawnpiak. Miphun dirhmun in kanmah kan dirhmun zong a kan cawnpiak. Chungkhar dirhmun zong a kan cawnpiak. Khrihfabu dirhmun zong a kan cawnpiak. Pumpak dirhmun tiangah a kan cawnpiakmi si ulana hna. Nihin ah hin rili sen kan nei cio. Sihmanhsehlaw hi rili sen hi fuh u ti hi Bawipa bia si. Zamtak hlah u ti. Hrial hlah u ti. Hmai ah kal u ti hi Bawipa bia a si. Zeicah cucu a kan chimh? Nan kal le cangka in keimah nih kan kalpi hna lai ti caah a si. Hallelujah. Na kal le cangka in keimah nih kan kalpi lai, na thawh le cangka in keimah nih kan thawhpi lai, kar khat na hlan le kar khat ka hlang ve lai, kar hnih na hlan le kar hnih ka hlang ve lai. Calvary vailam ah rian ka ṭuan dih cang, cucaah cun kal, hmai ah kal, zeihmanh nih an dawn hlah seh. Rili sen na nei ko nain, na hmai ah hin rili sen ai suang ko nain aw, keimah nih dawh kan kalpi lai cu ti. Cucu Pathian bia a si. Kha ca khan pei rili sen ai cheu nain amah nih a kalpi hna le an luat i khatlei ral lunglawm te an phanh cu. A phun le a zaimi zong kha aw, an tangta kan phunzai le kan phunzai ning tein hin um ko si tiah an phunzai le an tangta ti um lo. Hmai cem i a kalmi hmanh khan si men lai khan pawl ah khan a taktak a hung chuah cun khakha si. Cucaah cun zeidah si ka chim duhnak? Jesuh Khrih nih an tuahpiakmi ah i lawm. Rili sen na ton zong le hnulei ah pil hlah, hmai ah kal. Nai hrawng hrimhrim thawhbur hrimhrim a va tam ning hi khuaruahhar. Kan ram ca a phunphun in thawhbur a va tam ning, biakinn ca phunphun in thawhbur a va tam ning, a kenkip in, a peng a tlang in, a khua in, a innchungkhar in phuh thawhbur a va tam ning hi hi maw phunzai ciciat lai cio la nau na. Bawipa nih a kan thawhpi lai. Hallelujah. Bawipa nih na bank account kha tlaih lai, Bawipa nih khan na check account kha tlaih lai, Bawipa nih na zal kha tlaih lai, Bawipa nih na rian kha tlaih lai, Bawipa nih kan dirhmun vialte hi a tlaih hrimhrim lai. Zeicah? Amah a zummi kan si te. Amah ai bochanmi kan si. Cacun cu nunnak te cu nihin ah hin Bawipa nih Jesuh Khrih hmangin a kan cheuhmi a si. Israel mi hna zau i Pathian nih a tuahpiakmi hna a hmanthlak cu khakha si. Cute cu nihin ah hin kan thawngṭha si, kan nunnak cio ah rili sen um ko hmanh sehlaw Bawipa nih a cheu hrimhrim, a cheu cuahmah, a cheu zungzal ko lai. Lunglawm tein, thazaang nei tein, Bawipa zoh bu tein kal cuahmah ko usih ti hi tuchun kan sawm duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.